Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq rá rvcv́ngcè nvng noqngø̀m we wa dang svng yv̀nglv́m wàí. Yohan 4 tut 24 ciq taq nø, Gvray nø pvlàcè í rvtnø ang svng noqò rì nø pvlàcè nvng nøtdøng nøtní noq ràe a lòe. Yazàng taq Samari mè nø mvrà vdòng vl gǿ íe wa dvta nòe. Wedø tiqdvchá Gvray kaq noq we vsvng gø íe. Gvray kaq nø kashvrà kèní kadø í we angni taq, karvtø̀ taq, kadø ku ang dvlà taq, kadø í we núngpà rì nvng kadø ku gónggwá dvcøpshì nø noqngø̀mlv́m wa dang a ngí gø sháòe. Wedø í mvdv̀m mvrà vdòng taq shóngshì dø vl we vsvng í rvt Yesuí noqngø̀m tvrà dang shvngø tnòe. Kv́m vsvng í dìng kvt nø pvlàcè nvng døng lòng taq Gvray kaq noq ràe a lòe. Rvcv́ngcè rìí nø Gvray dvpvt rvtø̀ angni shø̀ngshang dvmvt nø vrá shvrà gø tiqzàng dvdut we mø̀í dø ní vrv̀m, rvtø̀ vrv̀m, shvrà zàng vrv̀m kèní dvjà vrv̀m kèní Gvray kaq noq ràe wa kà íe. Rvcv́ngcè lvpat taq noqngø̀me wa lòng vtóng laqyà tiqpv̀n dø í rà. Australia móng taq móngdàn shaqré vto bóy tiq lòng taq didgeridoo wa pv̀n mø tnò nø vtoe. Wepv̀n møtlv́m nø circular breeding wa dø mànarshaq vpù we to dø nv̀mbø̀ng cøp we vhershì we í mø tnò pv̀n tiqpv̀n íe. Gvzà rvzaqe. Mon we vsvng dvpvt nø màrvzaq. Tiqbaq gø mèmøt dvr we vsvng dvpvt nø gvzá rvzaq we tiqpv̀n íe. Australia móng taq vsvng wepv̀n dvpvt angmaqò vtóng laqyà mø tnò pv̀n dòrò shaqí vtèrò pv̀n í rvtnø angmaq dvpvt nø pà gø màrvzaq. Tiq tóng laqyà nvng cing daq kvt nø kagǿ taq ínìgø yvknge mvwà. Vní tóng laqyà nvng cing daq kvt nø wàò pv̀n vrv̀m taq nøtshø̀m we v̄le. Wepadø rvcv́ngcèrì vdòng taq gø Gvray kaq noqngø̀me wa lòng taq vdè pv̀n tóng laqyà mø̀í kvt nø vsvng tiqmaq dvpvt nø noqngø̀m rvtø̀ rúnglv́m gvzá rvzaqe ngekéòe. Shaqré shvlē wa màbønshìshaq noqngø̀m rvtø̀ runge. Vlu vlàng shvlē dvpvt nø shini yvknge. Tiqnár taq tiqbaq gø mvme dvzaqshì nø rúng dvzaqshì we yv́ng lúnshìe. Pà rvt íe ma, vdè pv̀n tóng laqyà mø̀í rvt íe. Gvray kaq noqngø̀me wa lòng vdè pv̀n tóng laqyà dø dèdut bǿò kvt nø yvk rvzaq dø cunlv́m màvl. Svngpv̀n dvcìò tóng laqyà shvngbe nø Gvrayò vtóng lv̀ngpv̄ng vgō køt ngǿmshì ràe. Gvray kaq noqngø̀m we noqngø̀m rvtø̀ nø rvcv́ngcèrì dvpvt ngekelv́m vpo we nø vdèò vtóng laqyà mø̀í rvt íe. Tóng laqyà wà daqì kvt vsvng tiqmaqí nø darì cv́ngkǿ bàn laqyà svng wa dvda mìe. Vyuqìe. Yulyulcè jø̀mni jø̀myà í we vdèò tóng laqyà í lòng svng wàìe. Rvwàng tiq gǿ dvpvt vzǿlv̀m lòng màrvzaq dø rvcv́ngcè tiq gǿ dvpvt Gvray kaq noqngø̀m we wa rvtø̀ rung lòng nø rvzaq rvnang í mvdaq. Rvcv́ngcèrì dvpvt Gvray kaq noqngø̀m rvtø̀ nø tóng laqyà tiqpv̀n dø dvdì kvt wa noqngø̀m rvtø̀ kaq mvdi we ngekéò we màvl da. Nazi party vsvngrì nø Hitler svng noqòe. Hitler nvng cing daq kvt dvgùng láshìe. Hitler dvpvt shí kvmshìe. Hitler nvng tvp vl mvyǿe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gø Yesu rvt nònggùn lushì we vl ràe. Yesu nvng tvptvp vcv̀n we í ràe. Wervtnø rvcv́ngcèrì dvpvt Gvray kaq noqngø̀m lòng nø tóng laqyà padø í ràe. Wekvt wa noqngø̀m rvtø̀ svng dí ngekéì we, dí mvneshàì we laqyà màvl long. Gvray kaq noqngø̀me wa dang taq shòshò wa dvzaqshì lú ngìe. Rvcv́ngcèrì rvt Gvray dvgùng laq bung da. Shvngbe nø Gvray kaq shòshò wa noqngø̀m dvzaqshìlv́m waí pà mvrà.